kan duh ih hlawhtlinnak kan duh ahcun, Paul Hebru citcit, Timote kahpia le Epafrodita Gentile mi sinak bang aw lo, hrinhnam bang aw lo, miphun bang aw lo kha thih ah thihpi, nun ah nunpi ti an ṭan thei hi Pathian hmai, Pathian lungtongtu, zumtu kan si, riantu kan si, a hnaṭuantu kan si theinak dingah hi thute ihsin a pakhatnak thazaang la tlang uhsi. Epafroditas ih hnaṭuannak le Baibal ih a run tarlangmi te kan zoh pei ih a hmin hi, hmin hin sullam a nei thei maw? Hrumnak ah Moses kan ti le cu tidai sung ih hun suahmi ti vek ih hmin a neih vek khan Epafroditas timi hmin hi Mirang in CHARM, charm, ING, charming ti si. Kawl dictionary ka kau ih, hnit liu buai kong daw, suaisawng hmuh si daw, hniuh dat si daw a ti. Kan Lai ṭong in cu mi hip thei zet, ta lo le duhnung timi si ding. Epafroditas ih a hmin rengreng hi duhnung, hminsaktu in duhnung tiah hmin a sak. A hmin a pu duh a nung a nunzia kha. Filipi khuami a si, Paul ih thusimnak ruangih piangthar a si, leilung tlun tisa duhnak tansan tahratin sanctification, nun thianghlimnak lam ih zuamtu a si. Full time minister a si lo nain an kawhhran ih Khrihfa upa dinhmun in nasa tak ih pumpetu a si. Paul kha Thuthang ṭha ruangah Rom khua an kai ih thawng an thlak. Kawhhran a rak dinmi Efesa e, Galati ram e, Korin e an um ko nain ngaihsaktu a rak nei lo. Thuthang ṭha a simi an piantharnak in a kawkmi ah an ngol ih an ngaihsak lo. Filipi kawhhran lawnglawng in, "E, kan thlarau nun i nuntu a si si," an ti. Ziangtin so kan pehtlaih ding an ti, an hawl. Khuitawk ah so thawng an thlak, khuitawk bik ah so a um. An hlathlai, an hawl, bomnak an pe. Paul in a ngan, "Nanmah lawnglawng hi ka tuarnak in tuarpitu a si. Ka hlawknak khalah ka cazin sungah nan tel ve." Paul ih a uar zetmi lungawi thu a simmi kawhhran a si. Paul ṭong in cu cizu a theimi kawhhran a si. Bomnak an pekmi kha tulai vekin Western ih hluai thei lo in si maw? Zoso feh ding an ti, Epafrodita in keimah ka feh ding a ti. Tulai vek ih Khristian tamnak le democracy ram si lo cu ṭihnung zet si. An bomnak paisa te tla kha cumi duh ah damiah pawl in that pang ve ding tla phang, a cozah in kai pang ding tla phan um zet. Cumi lakah Mirang ṭong ka uar zetmi pakhat te cu Pathian hnaṭuannak risk, RISK, risk ti. A risk ih ka thi khal le, ka nun khal le, hi missionary pa, kan thlarau nun i nuntu pa hi kan sayapa hrangah ka thi khal le, ka nun khal le ka feh ding a ti. An meeting ih zoso a feh ding an ti, keimah ka feh ding a ti. Sumsaw thawh ah a thawh ve ko, a tel ve ko. Zo a feh ding? An ngam lo. Keimah ka feh ding. Pum a pe feh tuk. A va hawl ih Rom ah thawnginn sungah palik a ṭhat ṭhat. An sim dan vek sehla hreng khen dinhmun si. A chup timi le lock up timi le a phunphun um maw? An rel. Paul an retnak kha ton har zetmi si. Cumi ngah ko e tong ih Filipi kawhhran pawl ih an thawhkhawmmi bomnak in Paul kha bomnak a pek ih a ṭulmi a sammi kha va bawm. Vansiatnak ah amah rianmi kha Tulai dan takin cu weather change maw? Ya, ti ru piang le rawh ka thei hlah. A dam lo ih thi zik. Cutikah Filipi kawhhran a thlahtu pawl khal in a ra tung dah lo tikah, ziang a cang an sungsang tikah a na a thi zo. Asinain Pathian in damnak a pek sal ih Paul in Filipi pawl kha a ra tung sal ding a si. Hi vek ih pumpetu Pathian hrangah a si, a ra keimah hrangah a si lo, Pathian hrangah a ra. Hi tluk ih pumpetu hi hmaizahnak rak pe uh, a ti. Himi zawnte ah malte thazaang lakmi ka duhmi a si. Pathian lawng hi honor kan upat ding le kan hmaizah ding a si ti hi cu Baibal ah. Asinain Baibal hi a balance zet. Bawipa Pathian cu na thinlung zaten duhdaw aw la, na innhnen kha nangmah nangmah duhdaw ven duhdaw aw, a ti ve. Na nu le pa duhdaw aw, a ti, thukham pakhat rori khalah. An hin sal mai ding ih, Sahoi Cung Tum ih thuzirh hi ka ngai ih, thlarau tuk ah khen ruat ih, theologian tuk ah khen ruat ih, tampi cu a ciah tuk ih, kei cu ka ṭih. Amah tla breakfast ka eipi ih, nai khuai sung cu kan debate aw. Tuin a au rero mi hi USA kan ṭulmi si lo. Na suah hlanpi sin Sunday timi rak um zai, tuni ah na thleng tum khal le, tuihnu san thawng khal hmanh a thleng aw cuang lo in ka ti. Ka sim duhmi cu Father's Day, Mother's Day tiah hi dik lo, feh sual, zirh sual. Cutiang cu aw, ka ti. Ka sim duhmi cu maw? Himi pa hi, a ti, nan lak ihsin in bomnak i rak petu le zonzai zet ih ratu a si ih a ra tlun tikah nan kawhhran in ṭha tein rak cosang uhla, rak duhdawt uhla, hmaizahnak rak pe. Curuangah minung le minung, siangbawi siseh, upa siseh, kan upatmi kha pawl dang pawl in soi tuk, Baptist pawl cu cumi si an Pathian. Vek tiang kha nan thei ṭheu ding. Ram sung lawng an au hmang te, American thleng khal le an au deuhdeuh. Sim duhmi cu, minung pakhat le pakhat hmaizah awknak kan pekmi khi Baibal thawn a ṭhelh maw ti le, za ah za ṭhelh lo ti kha nan pastor dinhmun in ngam takin ka au. Pathian thu hi a thuk, a sang, a kau. Kilkip ih balance ti zoh ṭul. Cuti si lo ih thlarau a tak ciamco ih khat khat lawng vun zoh timi kha kan ram mipi kan buainak si. Laimi Kawlram lu zin ruat hnik hiti zat te. Tak sek sek. Ziangah Pathian thutak kan thei lo. Thutak ti kan aumi reromi kha mai phuah cawt dawk ṭhin hliang. Ka sim duhmi cu Epaphroditus ih hnaṭuan hi, Mirang in balance, bu ka ton zetin a ṭuan. Thuthang ṭha a thei ih a piangthar rundam a si. Culawng si loin keimah le Pathian kan thei awk tak ah tawk khawm a ṭul lo, ṭhenhra ṭhenkhat pek ṭul lo ti vek lungput a nei lo. Filipi kawhhran ah nasa takin a tel ih, peknak khalah a tel ih, ṭuannak khalah a tel ih, a zumnak le a nunnak kha a feh tlang, a balance. Mi an lian lian pa, tun simi thazaang ka ngah tuk. Evangelist ropi ropi si. Nasa. Nipi ni ah khawm ah mi kan khawm. Tulai ah YouTube in sermon ṭha ṭha ngai thei sawn kha vek kha pai thusim timi kha Laimi kan hlonak ding si. Pathian ih TV in pekmi, computer in pekmi, YouTube zoh theinak kha biakinn feh ṭul lo ih tohmun ih zoh ding ah in pekmi ka ruat lo. Nangmah le keimah nak ih a let 1000 ih lian Mirang pawl, thlarau mi pawl an khawm ko si, biakinn tlem le tlem an khawm si. Joel Osteen ih biakinn khi zoh ni hme lo, a khawmtu pawl kha zoh ni hme lo. An la mang khawm ṭhep ṭhep. An parking hmanh ah la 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 mak tak. Ziangah kha pawl man company million nasa det, dollar million, billion an si nan, ziangah so khawmnak ah caan an pek thei? Ziangah so nang le kei caan kan pek thei lo? Kei cu ka ningzak men. Khawm man lo khawm ti ding. Ṭul lo ti. Au in au hlah. Zahthlak. Pathian kan duh taktak a si ahcun, zarh khat ah ni ruk sung, ni khat ah nai pakhat ah dollar cuzat ṭuan theinak in pe. Ziang tluk lungawi um. Cuih kan caan neih sun nipi ni a thawhsal nipi amah thangṭhat ih biakinn rat dingah cu ziang so kan cei nei, ziang so kan datsi tla kan ui, ziang so kan malis tla kan ui, kan lo le ziang so kan caan tla kan ui, ziang so bazar kainak ih kan hman men, ziang so puan sawknak ih kan hman men. Pathian ziang tluk thinna thluasuah pek tlak te kan si pei. Epaphroditus kha a nun kha a balance. Filipi kawhhran ah ziangtin ka tel thei ding timi kha a ṭuan ih, a zumnak lam kha nasa takin a kai thei ti. A zumnak le a nunnak a ṭuannak kha buk aw ton in a feh, a mawi tuk. Balance. Service kan tuah tikah kanmah ih hazawh zawng, kanmah ih phur zawng ah phur ciamco kan paih. Sermon ngai khal le kanmah ih duh zawng te lawng ah kan tui. Kanmah ih duh lo zawng te thlarau mi le. Kan pi dan hi a tawi tuk lawmam. Epaphroditus cu buk aw ton in a feh pakhatnak. Pahnihnak cu Epaphroditus hi mi zawn a ruat. Tel lo le midang hrangah phurrit phurtu a si. A mirang in, he was a burden Christian. Balanced Christian lawng si loin burden Christian. Paul thawng a tla, Pathian hnaṭuantu pakhat harsat a tong a ti kha a um in a um thei lo kha si. Thilrit a phur. Filipi kawhhran in paisa bawm an duh. A va thlen theinak dingah midang an feh ngam lo nain, a ti. Phurrit a phur ih Paul ih zawn a ruat ih an kawhhran ih mission hnaṭuan ding khal ih zawn a ruat ih cumi phurrit kha a phur. Pastor siseh, deacon siseh, nubu mino committee zate hi burden tuni ah kan liang ah Pathian in in ṭhum. Cuti kha tikah nan ṭih pang maw, nan ngol tum maw? Cuti si ahcun ka bang ding ta, ṭhuat sa tlang te bang. Burden si. Christian timi, leader timi cu burden si. Ka rualpa Salung te in Vankau RC magazine ah kawhhran phun hnih a ti. Zuk thawn a suai ih, ca tampi ngan hnakin zak ve tein a fiang. Kawhhran pakhat cu church parah kha an pastor kha a toter ih, kawhhran in kha pastor kha phur. Hi kawhhran phun khat a ti. Kawhhran phun khat cu an pastor kha tang ah mi a thlun ah, kawhhran pi kha reh te, hu ve, hu ve, a lei sau ding khan bawt te a si. Ka zoh ve te hin, samai, na pi law le na chuak hi cu a feh tuk a ti. Khai tumi magazine ah ca tam zet cu hmai lam vat cu mi leng lo kan ngan nan khai cartoon kha mi mawmawi na nan thei. LBA lam te an dun phone. Nan magazine ah turu tuk ih kha vek cu a mi a ṭhi khai tuk an ti. Founder and president pawl kha a ṭhi khai tuk an ti. A thu tlunah zokhal nan ṭong thei lo timi kawhhran hruaitu tam tuk um cu kawhhran kha pawl. Burden. Epaphroditus hi Khrihfa upa si, kawhhran ih thuneih le lal le maw, ziang e ti hnakin kan kawhhran a rak dintu hi Paul a si. Paul ruangah thlarau nunnak nei kan si a ti. Paul ih thawng a tlak kha a tuar tuk. Cumi ding a si. Nang teh, kei teh, kawhhran ih ṭuanvo hi puaici parik tat vekin ziang ziang ṭuan pei. A zoh mentu kan si ding hi ka phang tuk, ka ui aw tuk. Bawhluk si zoh fangin mah le ziang hmun thiam lo, pakhat pa dan tein a to ih to lial le man vik si ṭhet lai. Sinain mi sin mi cu ka choih ve, a choih tuk, ei hi. Mah cu toh ciami hman ṭhet ding pawl. Pathian in in kawh tikah, in hril tikah, kawhhran pakhat sungih in ret tikah, burden, mission burden, kawhhran ih ministry burden, phur dingah in ret ih Paul zawn a ruat tuk ih a va feh ih Paul a va zohkhen tuknak ah a it lo, a sing lo, a bang maw, a suhsonak a thei hlah. A na ih amah tiang a thi zik. An kawhhran ih thilrit a phur ih Pathian hnaṭuantu Paul ih thilrit a phur ih hi vek hi sunglawi. Balance a tuah. Doctor H A Ironside an timi in Christian nun hi buk aw tawn a ṭul zia kha ca a ngan ih cumi a timi cu Christian kawhhran pakhat an um an ti. Cumi kawhhran pakhat kha cu an thlarau zet ih, ziang an ti ding, gospel timi kha, hi thuthang ṭha lawnglawng kan sim ding timi lawnglawng kha an uar a ti. Ih an um ih thla an cam, an pawlkom aw, anmah siar lo midang pawl hmuahhmuah kha lo an kom thei lo, an um ih ca an tar a ti. An fellowship na an khan hmai khan ca an tar ih ca an tarmi kha, cahnah kha hiti at tahrat ih va ben kha si. Jesus only, Jesus only ti kha an tar a ti ca. Jesuh lawng an ti, anmah sungah kha Jesuh zumtu lakah thla an cam, an pawlkom aw, an fingkhawi aw ti. A thli a rak hrang aw, ziang maw ko.